Son torse prend l'aspect d'un arbre calciné. Ses doigts noueux s'effritent. Son cœur s'est desséché. Toute son âme geint, craque, se plaint, sans amour, sans désir. Vois comme il s'est vidé au loin sur la grève. Boyaux arrachés, cheveux déparés, peau squameuse, flasque, moribonde. Les pierres lui creusent un linceul sacrifié. Une croix sanglante a pris racine en son sternum. Gloire à celui qui, après avoir craché sur l'ange blanc, s'est senti mortifère et a vomi. Remords, regrets, repentir. Le dos noir d'échymoses plantées, comme des éclats de verre affûtés. Vois comme plus rien ne subsiste de toute cette plénitude qui enchantait sa vie. Regarde, lève les yeux, respire doucement son chagrin, yeux clos, nuque raide contre la terre. Sa solitude est vaste et brumeuse, n'est-ce pas? Comme un ciel d'ardoise menaçant de s'écrouler. Son angoisse occupe les gorges, les goitres, les becs sourds des pélicans, un peu trop bavards, et qui se gaussent et qui ricanent sans rien comprendre des contre-vérités. Déploie ton corps de supplicié dont l'échine dorsale a retrouvé sa superbe, dans l'envol artistique et rosoyant de l'ange. Ouvre ses bras rouges de tous les sangs des saccages. Lève-toi, marche, combat l'immonde, le contre-sacre des gouffres affolés de ne jamais pouvoir se réfugier dans un semblant de paix. Fais appel à la mer, dont les peaux mortes et épaissies du deuil de ses enfants s'abandonnent en d'écœurantes flaques aux chevilles des rochers assombris. Que son âme s'abreuve, aspire les éclats des météorites froides et blêmes pour que brillent ses yeux morts. Qu'il scintille d'incendie et d'amour, qu'il vive. À fleur de tartre, frissonne sous les mugissements macabres des vents. Quand cette âme meurtrie trépasse la détresse de ne pouvoir aimer.